chyba. Sam zbadaj. Mały, kto pierwszy, ten lepszy. Śmigus dyngus! Śruga, to nie ja! To on! Jestem niewinny. Na złodzieju czapka gore. Wypraszam sobie. To, że jestem mały i na dodatek krasnoludek, to nie powód, by mnie obrażać. Jeżeli zamieniła mnie w gipsowego krasnala, to aż strach pomyśleć, co zrobi Śnieżce i moim braciom. Gdybym wtedy wiedział, co zobaczę, to nigdy, przenigdy nie zbliżyłbym się do jej okna. Nakryłeś baby jakiem w kąpieli? Znacznie, znacznie gorzej. Mały, moja wyobraźnia aż tak daleko nie sięga. Baba Jaga nigdy mi tego nie daruje. Racja! Jak ona na kogoś się uweźmie, to nie ma zmiłuj. Gdyby nie ja, to baba Jaga śrubę by już dawno schrupała. Zobaczyłeś to, co ja? Zapłaci za wszystko. Za mnie i za ciebie. Zapłaci. Hra, hra, hra. Razem pokonamy babę. Skąd baba Jaga wzięła taką mocną brykę? Jak można tak straszyć leśne zwierzęta i krasnoludki? Wcześniej latała na miotle. Ale odkąd kupiła sobie kłada, totalnie odleciała. Nikogo się nie boi. Nie można tego zgłosić na policję? Śnieżka próbowała, ale na policji powiedzieli, żeby nie zawracała im głowy krasnoludkami. Na koci pasu, na zdechłą mysz, kto go odczarował? Morda szczura. Powiedział im, że nie powiedział. Mam plan! Hurra! Ale jaki? Jaki? Ja i Kuba chodzimy do środka. Ty stoisz na czatach. Ja babę Jagę wrzucam do garnka, Kuba nakrywa ją pokrywką, a ty dzwonisz na policję. Hurra! Dzwonię na policję! No pewnie, że dzwonię! Zobaczymy, co na to baba Jaga. A jak jej nie ma? Nie bój, mały. Jakby jej nie było, to drzwi byłyby zamknięte. Pamiętaj o policji. Mm-hmm.
go do bani. W domu jej nie ma. Licho wie, gdzie ją poniosło. A jak pojechała do nas? Na szczęście zdążyliśmy przed babą Jagą. Ale gdzie jest Śnieżka? Gdzie są krasnale? Może poszły ze Śnieżką do lasu? Jak nie ma torebki, to Śnieżka jest na zakupach. Jak nie ma rakiety, to Śnieżka gra w tenisa. A jak nie ma patelni, to Śnieżka będzie smażyć nasze ulubione grzybki. Gdzie jest patelnia? Baba Jaga! Musimy go ratować! A co wy tu robicie? Krasnoludek mówił, że jesteś piękna. Ale do głowy mi nie przyszło, że aż taka z ciebie laska. No, no. Niezły z ciebie bajerant. Zebrało mu się na amory, a nasz krasnoludek jest w łapach baby Jagi. Co? Ta wstrętna wiedźma porwała mojego krasnoludka? Jak śmiała! Śnieżko, czekaj tu na nas. Kuba, idziesz ze mną. Śruba! Ona jest wyjątkowo przebiegła i bardzo złośliwa. Spoko, mam plan. Pięć deka pazurów kocura. Jeden ptasi muszczek i szczypta suszonej pokrzywy. Drugi raz się nie dam zagipsować. Tym razem zdobyłam solidną miksturę w sprayu. Polskie składniki, niemiecka jakość, gips na mur beton. Pomocy! Zapomnieliśmy o śrubie! Śruba! Nie zostawiaj mnie samego! Nie martw się, Kubuś. Każda bajka dobrze się kończy. Masz rację! Przypomniałem sobie! Że w bajce królewicz całuje Śnieżkę, a w naszej bajce? Wiem, Kuba, już wiem. O! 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 Jak wy spokojnie zbieraliście grzyby, to ja ratowałem Śnieżkę. Obroniłem Kubę i Śrubę. I przepędziłem babę Jagę, gdzie pieprz rośnie. Kuba!
jesteśmy tak popularni w świecie krasnoludków. Śruba, za chwilę od tej popularności przewróci nam się w głowie. Wracajmy do domu. Śruba, na nas czas. Nigdzie nie wracam. Zostaję ze Śnieżką na zawsze. Śruba, jeszcze nie czas, ale kiedyś staniesz się prawdziwym królewiczem i wtedy mnie uratujesz. I będziecie żyli długo i szczęśliwie. Chłopaki, będziemy smażyć grzybki. Baśka, sama zbierałaś? Coś ty, przyniosły jej krasnoludki. Zamiast liczyć na krasnoludki, przynieście patelnię i bierzcie się do roboty. Wykapana z ciebie Śnieżka. Śnieżka, albo z 7 krasnoludków. Tam w wieżynach leży jeż, w smogu skrzydła moczy smog. Dostrzec musisz mieć absolutny słuch i wzrok. Gdy kumba gra, a śruba śni, odkryjesz ich wspaniały wielki świat. W środku lata sypie śnieg z kołder i poduszek puch. By to widzieć musisz mieć nasz dziecinny wzrok i słuch. Gdy kuba gra, a śruba śni, odkryj.